Sara Byin 44, Afrika dan kasa hkrun lam 10 ya ngu na nhtoi hta Equatoria Guinea de sa du wan lai wa ai shiga. Wa Sara Byin 40 gaw Afrika mungdan ni rai nga ai Algeria, Cameroon, Angola mungdan ni de sa du kawan lai wa sai rai nna, shi a kasa hkrun lam hpang jahtum daw hta e Equatoria Guinea mungdan de sa du kawan nna, Mongomo hte Bata mare kaba ni hta hkring sa shara kaba masum ni hta myit mada lam hte seng ai mungga ni hpe tsun n-gun jaw lai wa ai. Sa du kawan ai lam hta na ahkyak ai lam nkau mi, Mongomo nawku htingnu hta misa hkungga nawng jau ya ai. Wa Sara Byin 40 gaw Afrika dan hta lahkawng ngu na kaba dik ai nawku htingnu rai nga ai Immaculate Conception nawku htingnu hta misa hkungga nawng jau ya ai. Mungdan a galu kaba ai shingra tara sutgan ni hte seng nna tsun shaga ai shaloi, Equatoria Guinea a sau sutgan gaw masha nkau mi a matu sha n rai, yawng a matu shaman chyeju byin tai wa hkra, tara ai jaw tengman ai hku jai lang ra ai lam hpe, mungdan a ningbaw ningla ni hte mung shawa ni hpe tsun shadut lai wa ai. Htawng masha ni hpe tsun n-gun jaw ai mungga, Bata mare hta grai sawng ai masa lam ni a majaw, mying gumhkawng ai shara langai mi de sa du kawan let, Wa Sara Byin gaw htawng masha ni hte hkrum shaga nna, wenyi makam masham lam hta madi shadaw ai lam galaw lai wa ai. Shi gaw Karai Kasang a tsawra myit kaw na kadai mung n lawt lu ai, ngu ai hpe ahkyak shatai nna, bawng masha ni hpe shut ai lam shing n rai, tsinyam tsindam hkrum ai rai tim, manu dan ai hku naw nga nga ai lam hpe shadum ya nga ai. Marang prang kata na ramma hpawng, dai shani hpe Bata mare na Godin ginsup pa hta wan hku law nga ai ramma ni zup hpawng nga ma ai. Nbung laru kaba hte marang htu tim, shawa masha ni gaw matut nna ka manawt let mahkawn hkawn nga ma ai. Wa Sara Byin gaw shanhte a myit atsam hpe shakawn shagrau let, shanhte a myi hta na nhtoi hpe ginsup pa kata na, htoi tu kabrim dik ai nhtoi ngu nna tsun let, myit hkrum kahkyin gumdin ai hpe jaw ya ai myit jasat hpe n-gun jaw ya ai lam hpe tsun shagrau ya nga ai. Sa du kawan ai lam a madung ga baw hte mungga ni, sa du kawan ai lam hpe madung lam lahkawng hku nna lachyum shaleng da nga ai. Active hope ngu ai asak hkrung ai myit mada lam, kaja ai htawm hpang prat gaw atsam n rawng ai sha ala nga ai lam n re ai sha, Karai Kasang a shaman chyeju hte galaw gawgap la ra ai lam re, nga nna Wa Sara Byin ahkyak shatai tsun da nga ai. Lahkawng, universal inclusion, yawng ginhpawm ai lam, jam sut pu hpun da ai bawng masha ni kaw nna, ramma ni, kamsham ai nawku hpung masha ni, mungdan masha ni yawng a matu shiga gaw, makam masham uhpung uhpawng kata hta masha shagu a matu shara nga ai, nga nna tsun shadum n-gun jaw lai wa nga ai.